Parlamentu Nasionál rekomenda ba governu atu loke aparellu iha kada postu administrativu, nune'e bele redús despeza ba sidadaun sira ne'ebé trata kartaun eleitorál iha munisípiu sentrál. Reprezentante povu iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál, liuhusi deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos Boraluli hateten, kada munisípiu iha nia postu administrativu ne'ebé barak, maibé bainhira sidadaun sira bá halo tratamentu kartaun eleitorál, tenke iha munisípiu sentrál, no situasaun ne'e fó prejuízu ba sidadaun sira atu ezerse nia direitu. Tanba ne'e nia rekomenda ba governu, liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál, atu loke aparellu iha kada postu administrativu, ou bele halo aparellu móvel. Postu tenke mai iha vila, sentru munisipál, para halo atualizasaun de dadus eleitorál. Governu imajina to'ok, nia halo despeza hira para mai atu mai troka kartaun ne'e. Ida-ne'e, ne'e problema. Desizaun sira hanesan ne'e, ne'e fó prejuízu ba sidadaun atu ezerse nia direitu ne'e, ne'e tenke korrije. Ha'u hanoin munisípiu hotu-hotu sofre problema hanesan, ne'e sira fó aparellu ida de'it. Entaun, ne'ebé ha'u hanoin, ha'u rekomenda se governu konkorda karik, pelumenus munisípiu, postu administrativu ida iha aparellu ida. Se ida-ne'e mak governu la konsege, entaun halo aparellu móvel. Aparellu móvel. Ida tau iha sentru, para atende ba movimentu sira espontáneu ne'e, mas aparellu móvel tenke la'o iha munisípiu sira, pelumenus munisípiu rua tolu konsege sai hetan aparellu móvel ida, ou ekipa téknikus profisionais, i munisípiu, postu sira husi Loromonu ka Otas Feto, Otas Mane karik, rua tolu tau hamutuk bele hetan aparellu móvel para lalais. Eleitór barak, hela dook, depois grupu ki'ikoan mak servisu. Imajina se loron ida sira bele atende ema, se tuir loron bele atende ema 200, mas às vezes liu ida-ne'e. Aparellu sira-nia enerjia. Aleinde ne'e, deputadu ne'e mós deteta servisu STAE iha munisípiu balun, ekipa traballu ne'ebé halo atualizasaun ba dadus eleitorál iha de'it komputadór ida ho laptop ida, ne'ebé halo atendimentu ba eleitores hamutuk 60.000 resin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.